Үтүө күнүнэн оҕолор, бүгүн биһиги хоһооннор көмөлөрүнэн суол бэлиэлэрин үөрэтиэхпит. Айанныыр көҥүллэммэт бэлиэтэ Маннык бэлиэ оҕолор суолга турар түгэнигэр суоппардарга сэрэтэр сырыы манан бобуулаах. Төннөр бэлиэ Суолбут уһун доҕоттоор, төннүөн-туоруон баҕалаах бу бэлиэннэн эргийэр, хайысхатын уларытар. Массыынаны ситэр бобуулаах. Иннинээҥҥи массыынаны ситэн ааһар бобуулаах, быраабыланы кэһимэ, сокуону эн тутус. Сатыы киһи суолу туоруур бэлиэтэ. Күнү быһа сатыы дьоннор бу бэлиэннэн сылдьаллар, суолу дьоҥҥо биэрэргин суоппар отой умнума. Сатыы киһи манан сылдьыбат бэлиэтэ. Бу бэлиэ ирдиир эбит, суолу манан туораама, түргэн тимир көлөлөр эчэтэллэр киһини. Массыына туруорар бэлиэ. Массыынаҕын манна туруор, кини эмиэ сынньаныа, манна кини мэһэйдээбэт, сырыыны да бүөлээбэт. Туоруур бобуулааҕын көрдөрөр бэлиэ. Суолга турар бэлиэлэри суоппар отой көтүтүмэ, манан туоруур бобуулааҕын этэр эбит бу бэлиэ. Тохтобул бобуллар бэлиэтэ. Туормаскын эн баттаама, массыынаҕын тохтотума, манна тохтуур бобуулаах, өйдөө суоппар эн ону. Массыына турбат бэлиэтэ. Массыынаҕын умулларан манна эн сынньатыма, тохтуур да түгэҥҥэр түргэнник эн хоҥун. Сүрүн суол бэлиэтэ. Сүрүн суолга киирдэргин тойон буола түһэҕин, айаннаан иһэр буолларгын тохтоон аһардар тустаахтар. Сир аннынан суолу туоруур бэлиэ. Киэҥ куоракка олорооччулар бу бэлиэни билэллэр, сир аннынан барыахха, суолу манан туоруохха. Тимир көлөнү кэтэһэр тохтобул бэлиэтэ. Сатыы хаамар ырааҕын сылайбыттар атахтар көлөлөрүн күүтэннэр бу бэлиэҕэ турбуттар. Суол түмүктэнэрин бэлиэтэ. Көлөҥ суола бүттэ манан, түмүктэннэ айаныҥ, сир астыаххын баҕардаргын сатыы хаамар кыахтааххын. Суоппардарга сүбэлиир бэлиэ. Суоппар эн ыксаама, наллаан манан айаннаа, тиэтэйэр көҥүллэммэт, түргэн сырыы бобуулаах. Сынньана таарыйа кыыһы кытта тэҥҥэ үҥкүүлүү түһүөххэйиҥ. Едет красная машина, а в машине пассажир. Кто в машине красной едет, ты попробуй подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто же это? Собачка! Вот зеленая машина, а в машине пассажир. Кто в зелененькой машине, ты попробуй подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто же это? Зайчик! Смотри, какие у зайчика длинные ушки! В фиолетовой машине тоже едет пассажир. В фиолетовой машине кто же едет, подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто же это? Обезьянка! Правильно! Оҕолор диэн этэр бэлиэ. Бу бэлиэҕэ оҕолор сырсыакалаһан иһэллэр, суоппар эн болҕойон, сэрэнэҥҥин айаннаа. Суол кыарыыр бэлиэтэ. Иннигитигэр суоппардар, суолгут кыарыыр сотору, Күбүөккэ түспэт туһугар сэрэнэҥҥит айаннааҥ. Сигналлыыры бобор бэлиэ. Дьиэлэр манна элбэхтэр, дьоннору соһутуоҥ, тыаһы-ууһу таһаарар бу манна бобуулаах. Трамвай суолун бэлиэтэ. Бу бэлиэни көрдөххө, болҕомтолоох буолуохха, уҥа-хаҥас көрүөххэ, трамвай иһэр буолаарай, тоҕо диэтэр иннибэр трамвай суола быһа охсор, ыксаабакка тохтооммун кинини мин аһардыам. Тимир суол бэлиэтэ. Тимир суол иннибэр көстөр эбит буолбат дуо, элбэх бэлиэ ыйаммыт суоппардары сэрэтэр. Сэрэхтээх туоруур суол бэлиэтэ. Кыһыл өҥнөөх үс муннук суоппардары сэрэтэр, инниҥ диэки сотору суолуҥ туоруо эмискэ. Халтараан суол бэлиэтэ. Кэпсиир эбээт бу бэлиэ суоппардарга сэрэтэн, суолгут манна халтараан, ыксаабакка айаннааҥ. Суолга үлэ барар диэн бэлиэ. Иннигэр сылдьаллар суолу оҥорор үлэһиттэр, суоппардар бытаарыҥ, тумнаҥҥыт эһи ааһыҥ. Дьиикэй кыыллар бэлиэлэрэ. Суолга кыыллар бааллар диэн сэрэтэр бу бэлиэ, сэрэнэҥҥит айаннааҥ, кинилэри харыстааҥ. Суһал бастакы көмө бэлиэтэ. Эчэйдэххэ, дэҥнэннэххэ бу бэлиэни көрдөөн бул, суһал көмө оҥорор, бааллар онно эмчиттэр, салҕыы ханна эмтэнэргин этиэхтэрэ кинилэр. Балыыһа бэлиэтэ. Бу балыыһа дьиэтэ эбит, манна бааллар быраастар, суһал көлө көмөтө ыарыһаҕы аҕалла, үрүҥ халааттаах аанньаллар ыарыытын чопчу билэннэр, эмтиэхтэрэ кыһаллан чэгиэн буолуо оччоҕо. Бензин кутар сир. Күнүн аайы кэриэтэ суоппар манна таарыйар, тимир көлө доҕорун кини манна аһатар. Гостиница эбэтэр мотель бэлиэтэ. Сылайбыккын суоппар эн, уһун-киэҥ айантан хонон-өрөөн ааһаргар сылаас орон кэтэһэр. Аһыыр сир бэлиэтэ. Тото-хана аһыыргар, айаҥҥын салгыыргар бу бэлиэни суолга бул, минньигэстик эн аһаа. Светофор. Эн доҕоруҥ светофор сөптөөх кэми этиэҕэ, уулуссаны туоруургар көмө буолуо эйиэхэ. Кыһыл уокка эн кэтэс, араҕаска бэлэмнэн, күөх уот тыкта да, холкутук туоруоҕуҥ. Манан биһи дьарыкпыт түмүктэнэр, ким болҕойон истибит маладьыас.